Pathian ni tuk chua nuam le vek ule Pathian hruaina in February ni khat kan lo chuang kai ta a alo mom hle mai chuti rual chuan ke ni lama chuan ei mi thi voi tur kan neya kan member du om tak Pathian fakalam nuam ti em mi kan evangelistic team zinga kan counselor team member du om takin mual min liam sana vena hian kanin vui do na chuti lai chuan in khom te Sunday school te kan kai thei don lo wangin he thu hi lalpanen kanin pol na ta na longa thale lom ta ila atha ange amasa in Joel abung ni chang som le pathum thu hi longai tha ila in pon ni lovin in thin lung kher ula lalpa in Pathian lam chu hoi ro u ani chu khongai thei tak le lainat na akhat thinnel le ngil ni nanga chiat na khentir lo tura in lam le thin ani si lalpa na thu mal som ro se amen Pathian ni masa kan zirto ang khan Joel hanti hian kan Bible hian Joel mingpu hi mi som le pathum layan oma kan zirlai mek hi chu Pethuel fapa Joel ni a atirte a ming kan mu bak hi a chanchin mu mal tak mu zui tur om lova athu cha te ro chu apoimo em thungani ti chuan Joel bu kan en chuan Juda in lalpani lo thleng tura temlok thu kan mu a lungai taka tong trai tura som na te lalpani lo thleng tur thu puan lok na te le sima tong trai tura som na te kan mu a tin a then ni na hianin chandam na chu Juda ten lalpani ya tiaman ni ti te kan mu a lalpan Juda te adin thar le tur thu te lalpan ami te asiam thar le don thu te tin lalpan hi lo thleng tur thu ram chu fiele endik ani don thu te chuti huna chuan Pathian mi tak tak ten mal som na an chang don ani ti te kan hmu ani ti chuan Joel thu cha lai mu kan en chuanin Joel le khabu kan hmu thu cha om hi hlom ni lian deuh devin kan soita kan khan a then theya then khatna hian khau khop lo puangin an thlai te a ei chiat sak tur thu te chumia wanga ro na le tram na lo thleng tur te an ma ni le an ran rol te thlenga har sat na lo thleng tur a soilok na te kan hmu a chutiang hun chu alo thlen lo nan sual sim atul zia atlang awani mi puite chu lungai tur le pui thiam te chu tempula mi te ko khoma sim na tong trai na nei turin na du a ti chuan lalpan thil thalo lo thleng tur chu alakian sak abi sei thu apong chuak ani a then hi na chuan tharau thenglim ron le buak ani tur thu le lalpani Juda ten mal som na an don na hun lo thleng tur soya Juda nam ti dara om te po an kir le don ani ti te po asoya an ma ni lo tire thei to tu te an mel ma te chu Pathianin rorel saka anon tur thu te po asoi langa ti chuan lalpa chu zai ona chuan a cheng reng to don ani lalpan a om pui reng to don ani ti te po asoi ani ti chuan Joel bu chunga thu hlom lian deuh te hetiang hian lo en zui la khau khop puang ti thu hi kan hmu a ti chuanin thutlung hlui mi te chuan khau khop puang hi an tur fo thina Pathian khremna a an ngai ani khau khop puang chuan thlai a ei chena sa ema an tho rim na te alo thon inar aral thina darkar khat vel lek chung po in anom na thing na le thlai te chu an ei chereu vek thei mai ani an tam thei hle a ni an khar thei hialan ti a ni khar ti om zia chu ni langlo khopin boroka an thlok hian an hlia thim vek thei ani Joel hun laya khau khop puang hi atlukarap thla kala om lo ti in bung khat chang hi le chang som pani in kara kan hmu a
an thlai le ram thing te nen lam ati cheveka khau khop puang chu khokheng le ro nei na ron zia ram marova ro tuya kanga ran vulten cho ei tur nim an ta chama lui tui te kang chata ramsa te po an tui hal huama zoel chuan khau khop puang le khokheng chu pathian hremna angin angaya lalpan athil siam te mangin athunun ni in angaya ni ti chuan chumia wang tak chuan athu cha panina chuan sim tura somna kan tarla nang khan kan muzia bung ni chang thum chowa hian kan mu ani khau khop puang che dan rap thak lutuk mai chu si pai ro ro pui tak ang mai na te khina an hmalam le hnung lam chu akang fai zel maya an mabak ram chu eden huanang nima se an pel nu chuan thale ram ro ani zela engma zu an nei silawa chu tenga pathian hremna na satak an tura wang chuan zoela chuan sim turin mi puite chu asoma angen tangot mayani chonghei hun ser rang tur le ser thiang lim turin ange na in khopui ursun tak kova trapa lungaya lalpa lam khoi tur le an pon nilawa an thin lung khera theito palalpa au turin ange na helaya thin lung kher ti hi an thin lung ti sadu zong ina a on thin te ti chia sim hei hian a ko kani lalpa lam hoi tur le an thin lung khera pathian hena an sinna thu pong turin mi pui zong zong putara tanga nute nelai thlengin asom tup mayani amang an thak e mawangin athu cha pathumna chuan lalpan an ram atidam le angti thutiam kan mu boka an thil lung zong zonga cho ngeya trapalunga ya lalpa laman hoile phot chuan lalpa chu mi khongai thei tak thinel le ngil ni nanga chiatna thlen tir lo tura in lamle thina nia wangin angai da manga an rampo atidam li angti abei sei tlata lalpa chuan bu te wain te hriak te apele anga an rama an thar chuange ngei mang chuanin anin titlain an ein an in hole don ani namte zinga chuan soi chiatin nanom to lowanga lalpa chuan asipai rual khau khuap ten an eizo kum te kha arulet le vek dona ti chuan an zinga lalpa a omti an lo hreto anga lalpa chuan pathian ani a tuma danga nom lo ti an lo hreto dona an mol pho ngai le to don lovani ti te po asayani athu cha palina chuan mi zong zong chunga tharau le chungchang kan hu boka chumi huna chuan lalpa chuan mi zong zong chunga atharau aleyanga an fa te an fanu ten pathian thuam hrilanga an putar ten mumanga an manganga ti chuanin an tlangwal ten in larna ten huanga an boi nu te an boi pa te chunga po tharau le ani donani thilmak ten huanga thisen te mei khuding te ni thima changte kha thisena changte an mudonani chung chu lalpa ni ro pui tak le rap thak tak lo then ma in chin chia na pathian tharau changtu ten an mudonani ti kan mu a heta tharau le ti hi thutlung hlui kan en chuan lalpan ami athan te ne na atharau ape thina ti chuan mosia chunga chuan lalpa tharau chu omati te ti chuan zosuan ne na chuan lalpa tharau chu omati te ti chuan samson a hne na chuan lalpa tharau chu omati te kan mu a tui malfar ang deuh hian thutlung hlui khan mitlem te hne na pathian tharau pek ani a thutlung thara ero chuan tharau a leina le dona chu mi tam zok hne na tharau thar chu pek ani dona ni ti na ani a chu tharau thenglim lo thlen nia lalpan ami ama be sei tu nam rang local khom hena tharau thenglim apek tur lo hriat tir lok dakha alo ni ta ani ti chuan thil makten muanga thisen te mei khuding te kan suyang khan thil rang an mu anga pathian tharau changtu ten chu an mu don ani ti asayani ato bera chuan lalpa ni ro puile arap thak lo thleng tur thu hi ni a an sual sim du lo te tan chuan lalpa ni an lo nga lel ve em chu an tan ni rap thak ani anga rin om taka an sual te sima in lam le ta lalpa lama kir le te tan ni ro chuan
niro pui ber ani thung don ani Joela le khabu hi khau kho puangin abu chan vezet alwa maya khau rol chu sipai rol ro pui tak lo thok tur hriat tir na ni a lalpani lo thleng thoi tur le thim na le khodur na ni chum jing le thim cha mup anga lo thleng tur ani a Juda le Jerusalem chu lalpan atun din le dona wangin thim na le khodur ni lalpani ro pui le rap thak tak chu alo thleng ngei don ani lalpan namzong zong akho manga Jehoshaphat ruama roi kho mang ti chuanin namdang Israel fa te lo ti du da thin to zong te chunga lalpa phubalak ni alo her chuak anga ti chuan Juda te chu in bo sai tura khil an nia an leile na mor zum te khandaya cher tur le an thei ang chun an thei anga man ruwa te fei te cher tur te in atia ti chuan in chok thowa mi chaklo ber po in kachakani ti turin in fuya in sangmara in thi thatho turin an chakna siam thar turin angen ani chutiang chuan lalpan achi local tlangin anora in chok thowa mi chaklo ber po in kachakani ati theina tura tranan lak anga yani ti chuan lalpa chu zai ona tangin arum humanga Jerusalem atangina owa chuanga ti chuanin Israel sipai te mangin lalpan namdang te chu anne sakto nani lalpa chu ami te tan in hum himna nianga Israel atha te tan kulbing anianga lalpa chu atlang thiang hlim zai ona chengin a omrenganga Jerusalem chu alo thiang hlim to do nani tlang sang te chun wain thum anti faranga tlang te chun to te tuin na luanganga luite zong chu tuin a luanganga lalpa ina tangin tui khur alo chik chuakanga ti chuanin sitim korruam ati hnonganga an thisen latlen failo chu lalpan atleng fayanga lalpa chu zai ona acheng reng to ang ti kan hmu a chu thutiam chu alo thlen theina turata na poimo ber chu simna alo nita ani simna hi ring tu tan hian apoimo em maya kan sim lo wang hian kan rim a chhina simna tel lova in chirna ringot chuan mi ring nun asiam tha tak tak chuang lova chuti rol chuan sual ni in hriat na hi simna in azui lo chuan an tok ting bok thina ni chu wang chuan in sual sim lo ngai dam te hi sual zuwa len na sual ti pun lun na man ro ni a lalpa I suwa po in mi sual sim te chawangai damani ti kan hmu a uirenu ngei po condition nein ti sual le to lo turin angai dam ani sual thei to lo turin mi apiang tharangai lova sual laka ahim theinan lali suwa abel mai thina lali suwa ahlat apiang in anun achak lovin atan thang tluk na anai thin chuwang chuan sual hi atitu kan tama wang le kan pom zam thiama wanga sual ani talo reng rengai lova sual ani na bo chuangai lova sual chu sual ani reng thin ani chuwang chuan voina hian ke ni po in kan hlok pui nge the na turin siam that thei kan be sei to lo nun chia zong te po lalpana siam that thei ani ti ria in voina hian chu sim na nen chuan lalpa lam hoin beise na nen mithar le midu omzok khotlang du omzok ram du omzok nei turin palam panin beise na nen ke ipen zelila apoimo masabira chuan lalpa lam kan khoi hi ani ti kha kan zir chu ale apoimo ome lalpa na thu kan zatan mal somro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian Joela le khabu thuma ruai pani na athuken poimo tak tak te kan lo zir ho le ta a apoimo bera chuan sim na hi lalpa nangma ne na kan in lai chin na ti nun tharna turata na poimo ani a kanin kar nokber ani thina wangin voina hian he thucha ngai thatu zong te hian sima ilam hoya nangma nin in lai chin na siam thar le tura lalpa min nga mek laya tha tho abul tan ngam turin kan za in min tan puila vo in kan nun kongpo min roi leng che
min sandam tu kan lalpa isu mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen dom le vek ule